Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. Palabra di Dios ta splika nos bon kla ku nos ta den un bataya spiritual. Anto bo sa dikon e ta un bataya spiritual? Un bataya spiritual, pasobra e palabra mes ta bisa bo. E ta un bataya spiritual, e ta un bataya entre Spiritu ku spiritu. No ta un bataya entre hende ku hende. Ta un bataya entre spiritu ku spiritu. E ta un bataya entre Kristu i Satanas, entre e spiritu di Dios i e spiritunan di demoño. Palabra di Dios ta bisa nos ku tabata tin guera den shelu. Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon. I e dragon i su angelnan tabata hasi guera i nan no a prevalesé. I no tabata tin lugá mas pa nan den shelu. I e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas. Anto kende ta gaña Henter mundu el a wòrdu tirá abou riba tera i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Pues e konflikto òf e bataya entre Dios i Satanas tabata asina intenso ku Satanas a logra un tersera parti di angelnan selestial na su banda. Es desir, Satanas i un tersera parti di angel ta bentá abou aki na tera i ta uniendo nan esfuerso pa gaña hende. E bataya di mas grandi ku enemigu ta lucha kontra dje ta pa e gana alma. E gana alma. E ta trese egoismo. E ta trese enemistat kontra di otro. Bringa pone ku nos ta desuní kontra di otro. E ta bringa, e ta trese infidelidatnan den matrimonio. Pasobra ta un tata di mentira e ta. E ta gaña, e ta trese adulterio. E ta bringa, e ta trese depreshon, pone ku hóbennan ta kai den depreshon, trese malesanan mental. E ta hinka hóbennan den kriminalidat. E ta pone hende ta ateo pa hende no kere den Dios. Pasobra su lucha ku e ta lucha kuné ku tur su forsa ta pa e por hala hende na su banda i pa hende no skohe pa ta na banda di Hesus. No ta un demoño, sino ta un tersera parti di demoño luchando pa hende no ta na banda di Hesus. Ta un tersera parti di angel kaí, anto nan kabesante ta Satanas. Satanas na kabes huntu ku su angelnan ku su demoñonan. Nan ta kana bai bin riba e mundu aki, pariba pabou, kana bai bin manera un leon rugiente, buskando ken pa devorá, buskando ken pa gaña, buskando alma pa gana. Ku ta un bataya kontra di un gobièrnu di angelnan kaí. Ta un gobièrnu ta kaminda Satanas ta e promé minister kontra e gobernantenan. Satanas ta e promé minister, anto su demoñonan tin diferente funshon. Su demoñonan tin diferente kartera pa gaña henter mundu, pa gaña ami, pa gaña abo. Demoñonan di rango hopi haltu. E koki no ta forsa humano. Ta un bataya kontra di demoñonan ku tabata biba den e lugánan selestial. E bataya spiritual ta un bataya kontra demoñonan ku a lucha ku asta Dios den shelu. Nan ta organisá den nan funshon, bo a tende? Demoñonan ku ta kana bai bin riba mundu, pariba pabou, pariba pabou, pa ataká bo. Anto nan tin sierto outoridatnan speshal dirigí pa bin serka bo, pa tentá bo, pa gañá bo, anto pa ganá bo, pa ranká bo for di e brasanan di Hesus. Dor ku ta un reino di Satanas, dor ku ta un forsa di spiritunan di demoñonan invisibel, nos no ta mira nan ku nos wowo. Bo no ta mira nan. No tin bia nos ta kere ta guera nos tin kontra hende. Tin bia nos ta kere ta un lucha kontra ser humano. Si nos no ta ku wowo kla i vigilá, ta p'esei Beibel ta bisa nos, Ta kla, ku wowo kla, vigilá, sea alerta, studia, resa, yuna. Si nos no ta vigilá den orashon, vigilá nos alma konstantemente kontra e reino malbado di e skuridat ei di Satanas, si nos no tin e spada di spiritu, e spada di spiritu kual ta e Palabra di Dios, e Palabra di Dios, e promesa di Dios, e Palabra di Dios, sigur, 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 diabel ku su angelnan kaí lo vense nos. Pasobra ta un reino invisibel. Anto abo ta pensa ku ta hende. Dos Korintionan 11 versíkulo 14, ku no ta nada straño, pasobra Satanas mes e ta disfrasá. E tin su disfras. E tersera parti di angelnan huntu ku Satanas, tur demoñonan, nan tin nan disfras. Den e guera aki bo mester sa ku diabel por transformá su mes. Anto e ta bira un angel di lus. Anto ta ta un dje estrategianan einan e ta usa awendia pa bati nos hóbennan, kaba ku nos hóbennan, transformá su mes den un frei masha bunita. Ounke no ta kreyente, no ta sigui Dios, pero e ta transformá su mes den un bon mucha hòmber, un bon mucha muhé pa kue bo, pa hala bo bai kuné for di e banda di Dios. Anto abo ta kere ku ta un angel di lus. Pero ta un disfras di enemigu disfrasá, ta un demoño. Anto si bo sa, si bo no sa ku diabel ta transformá, e por devorá bo. E por kaba ku bo sin ku bo sa. Anto asina ei e ta kaba ku hopi matrimonio awendia. Asina ei e ta destruí kasnan di famia. Asina ei e ta manda nos yunan kai den droga. Asina e ta hiba nos yunan den prostitushon. Ah, anto despues, despues ku el a disfrasá bin un angel di lus kaba ku bo, e ta hala patras, e ta wak bo bida kon e ta bai, e ta mira kon bo a hala fo'i Dios, mira kon bo a pèrdè bo fe den Dios. Anto ata bo ta bringa chomboká den e mundu di reino malbado di skuridat. Anto awor e ta hala patras, e ta wak bo, e ta hari bo. E ta hari bo segun ku bo ta bringa. Batayá, lucha, kere ku ta hende ku bo, problema ku mama, problema ku tata, problema ku pastor, problema ku ruman, bati bo ku prueba. Anto abo ta pensa ku ta hende bo ta bringa kuné, pero realmente no ta hende, no ta ser humano. Nos lucha no ta kontra sanger i karni. E maldat tin ora ku bo ta mira Hende malbado, hende ta trata manera ku astusia, dikon hende ta mal asina? Anto ora bo ta mira, bo ta komprondé ku e maldat dje hende no ta e mes, no ta e hende, sino ta e spiritunan malu di demoño ku ta push'é den maldat, push'é p'e hasi malu, push'é p'e rabia, push'é p'e venga e otro, push'é pa hasi maldat. No ta e hende. Ora bo komprondé Efesionan seis 12, bo ta komprondé ku tin bia no tin hende ta papia ku bo tampoko. Pasobra tin bia bo ta kere den hende, a ta bisa bo un par di palabra, ofendé bo, zundra bo, grita bo, boikoteá bo, kaba ku bo, kritiká bo, destruí. Anto bo ta kere tin bia tin hende ta papia ku bo. No tin hende mes ta papia ku bo, sino ta e spiritunan di demoño ku ta bin asta bin papia atraves dje hende. Anto bo tin ku komprondé akoki, mi ruman, pasobra si bo no komprondé, bo ta bringa ku hende te na final i bai pèrdí. Anto en bes di bringa bo batayanan den orashon, nos ta bai bringa tuma e lucha riba nos mes, riba nos mes forsa. Lugá ta un bataya spiritual. Bo ta kòrda e hòmber ku un spiritu impuru ku tabata biba den santana? Nan a mar'é ku kadena yen bia. E ta kibra tur kadena den santana. Niun hende ta ta por kuné. Ora el a mira Hesus, el a kore bai serka Hesus, Ki mi tin ku hasi ku bo, Yu di Dios? Hesus a puntr'é, Kon bo nòmber ta? E di ku Hesus, Legion, pasobra nos ta hopi, hopi demoño a poseshoná di e hòmber aki. Kada un demoño tin un asignashon speshal. Anto nan tin asta nòmber pa deskribí nan trabou, pa deskribí nan departamentu. Ah, e spiritu di prostitushon aki ta dirigí tur e pilikulanan di pornografia, ah, propagandanan di prostitushon ku e nos hóbennan bai kuné, hinka nan den pornografia, pone ku nan ta bira adikto n'e kos sin por sali. Un spiritu di prostitushon. Pone hende, pone hóben bandoná Dios i dual bai leu laga Dios. Spiritunan di demoño hopi tin. Anto te spiritu ta pone tin hopi, hopi di nos hóbennan den e mundu di homoseksualismo. A ku nos sa ki sekso nan tin. Esaki ta e spiritu di mentira ku ta hasi nos kere tur kos ku wòrdu di share riba social media. Nos ta kere tur spiritu. Anto nos ta share nan, demoñonan spesialisá den gaña hende, anto pone hende kere mentira en bes di kere bèrdat. Spiritu di mentira, spiritunan asigná, dirigí un departamento spesial pa gaña. Spiritu di malesa, esaki ta e spiritu ku ta pone ku CMC ta yená ku hende malu, anto tambe e spiritu ku ta pone ku Capriles Kliniek ta yen yen di hendenan deprimí, hendenan den depreshon, hendenan ku sisofrení, hendenan ku problema mental, spiritu di malesa. Nos tin ku komprondé e bataya aki ta un bataya di spiritu, ta un bataya spiritual, no ta un bataya kontra hende. P'esei ora Señor a mustra mi kosnan aki, m'a disidí ku mi no ta bringa ku hende. Mi lucha no ta kontra hende. Kiko ku hende hasi, mi ta batay'é ku Dios den orashon, den spiritu. Mi ta bai ku mas ayá ku Dios den orashon. Ei den bo ta gana e guera, mi ruman. Ta un bataya di spiritu. Anto nos ta bibando den e último dianan. Nos lo keda den fe? Òf no laga, nos lo laga e spiritunan ki desviá nos i hiba nos, i hiba nos na e destino ku Satanas tin, perdishon. Dios ta bai hasi un yamada na nos kurason pa nos ban batayá den spiritu. Pasobra ta den orashon so nos ta logr'é. Ta orashon so por pone ku e spiritunan malu aki ta trèk i bai. Anto pone nos keda na banda di Dios. P'esei awe mi inta mi ke puntra bo, Tin un spiritu di demoño ku ta tormentá bo awe mi inta? Tin un spiritu maligno ta tormentá bo awe mi inta? Kisas por ta ta un spiritu di rabia ta posishoná di bo. Kisas ta un spiritu di adulterio ta posishonando di bo. Kisas ta un spiritu di malesa, di un spiritu malu ta tormentá bo e meinta. Por ta ta spiritu di brueria, di por ta ta spiritu di homoseksualismo, por ta ta spiritu di krítika ta tormentá bo e. Por ta ta spiritu di desunion ku ta pone hende separá for di otro. Tin un spiritu ta tormentá bo e meinta. Sea kual sea por ta e spiritu ei asigná ku ta tormentá bo. E spiritu santu di Dios tin poder pa reprendele. Reprende e spiritu ei laga e sali, anto pa e no drenta den bo nunka mas. Anto atraves di orashon i e palabra di Dios ta para skibí, nos ta logra vense e spiritu ei. Mi ke bisa bo. Ku en bèrdat tin un tersera parti di angel malbado ku a kai for di shelu i a wòrdu bentá riba tera pa gañá bo i pa tormentá bo. Pero bo sa kiko ta e bon notisia? E bon notisia ta ku a keda dos tersera parti di angel ku no a kai. A keda dos tersera parti di angelnan, di agentenan selestial. Pa yuda nos den e bataya spiritual aki. Pa yuda nos den e bataya aki di spiritu. Paso Beibel ta bisa nos esnan ku ta na nos fabor ta mas ku esnan ku ta kontra nos. Oh aleluya! Gloria na Dios! E angelnan di Dios ta akampá rondó di nos. E ta akampá rondó di esnan ku ta teme Señor. I e ta reskatá nan. E ta liberá nan. E ta duna nan viktoria. E ta reprendé spiritu malu for di nan. E angelnan di Dios ta akampá rondó di nos. E angelnan di Dios lo tuma enkargo di bo. Palabra di Señor. Gloria na Dios. Nos ta bai hasi un orashon speshal awe meinta. Bo ke bisa, Señor, di awe padilanti mi ta bringa e bataya aki. Den orashon, pasobra ta un bataya di spiritu, mi por bring'é ku hende, mi tin ku bring'é den orashon. Lo bo ke bisa, Señor, mi ke ta tur kaminda kaminda tin orashon, pasobra einan ta mi úniko defensa. Si tin orashon na kas di Dios, ei mi ta. Si tin orashon den sèl, einan mi ta. Si tin orashon na na iglesia, einan mi ta. Pasobra ta den orashon mi ta vense. Den orashon. Esei bo ke bisa Señor? Amen. Nos ta bai resa. Nos Tata ku ta na shelu, Bo nòmber sea santifikado pa semper, o Señor. Señor Dios, na promé lugar nos ta gradisí Bo pa e spièrtamentu ku Bo ta tin awe mèrdia pa nos, o Señor. Señor, pa asina nos por tuma ehèmpel manera Bo Yu a hasi, o Señor. Ora e tabata riba e mundu aki, tur bataya ku e tabata tin, el a pas'é via di orashon. Komo e ehèmpel aki, awor nos tambe den mesun kos mester hasi mesun kos, o Señor. Keda lantá i hasi orashon. Pasobra lokualnan ku tin ta bringa kontra nos, nos no ta mira. Tin di nan nos no ni sa, pero abo ta mira, o Señor. Pero e úniko manera ku bo por intersedé pa nos ta pa si nos bai na nos rudia i hasi orashon. O Señor, laga bo Spiritu Santu tin bia yama na nos pa asina nos por bai na rudia, o Señor. Rekordá nan ku, rekordá nos ku e úniko motibu, e úniko manera ku nos por vense ta si nos yama na abo, Señor. Abo a primintí nos ku bo angelnan lo ta rondó di nos. Bo angelnan lo protehá nos, o Señor. Esaki nos ta reklamá na e promesa aki. Protehá nos. Protehá nos di loke nos no ta mira. Protehá nos, protehá nos di lokualnan ku ta ataká nos, o Señor. Laga nos por keda ankrá na abo pasobra ta abo so ta nos salbashon. Abo so por salba nos, o Señor. Esaki ta mi petishon awe meinta, nomber di Cristo Jesus. Amen. O nos bon Dios, awe mahinta, Señor, nos ta yama bo danki pa e poder di bo Spiritu Santu. Danki Señor con abo o Dios ta na nos fabor. Abo o Dios ta cubri nos Señor cu bo husticia. Nos ta gradici bo Señor pa esey. Pa nos por scapa o Dios for di e demonionan Señor den laira. Danki na abo Señor cu bo ta bringa pa esaki pa nos. P'esey Señor di amor mi ta pidi bo o Dios pa tur dia di nobo. Pa nos por buska bo kara den bo palabra. Kaminda nos yudansa ta bini, o Señor. For di bo palabra poderoso, Señor. Den e buki ei tin tur kos, tur sorto di remedi, o Dios, pa kalke, Señor, malesa, Señor, ku nos tin. Kalke adikshon, o Señor. Kalke spiritunan malu, Señor, ku a enfrentá nos. Tata, nos ta reprendé spiritu di adulterio. E spiritu di fornikashon, e spiritu di gañamentu, e spiritu di malesa, e spiritunan, Señor, ku ta rondoná nos, o Dios. Laga nos para firme pa abo, o Dios, pa bo laba nos drenta paden, Señor, i saka tur shushedat ku tin den nos, i laga semper nos tin komunion ku bo, o Santu, nos Dios, nos amor, nos tur kos. Ora nos sinti ku nos no tin forsa mas, Señor, laga nos hisa nos kara ariba i pidi yudansa, o Señor. Tata, ta bo so por skapa nos, Señor, for di e demonionan na laira ei, Señor. Nos tin un ehèmpel awe mahinta ku e jefrou di skol aki. Ba liber'é, nos ta gradisí bo p'e, Señor. I si tin mas persona ku mi tambe aden nes momentunan aki, Tata, ku tin un demoño ku nos no sa, laga nos ponele, Señor, bo dilanti, dilanti bo altar, o Señor, pasobra nos tin sigur ku abo, Señor, bo sana nos, Señor, i libra nos, Señor, for di e demoñonan, o Señor. Tata, danki, danki, Señor, kon bo ta hasié tur dia di nobo den nos bida. Ta p'esei no laga nos neglishá di studia bo Palabra. No laga nos neglishá di pone alabansa, Señor, den nos kas. Laga nos por keda gradisí bo, Señor, tur momentu di nobo, o Señor, pa tur lokualnan ku bo ta hasi pa nos den nos bida. E bida ta duru, bèrdat, o Dios, pero nada imposibel pa bo. Tata di amor, e spiritu di malesa tambe, Señor, ku ta asotá, Señor, asta bo yunan, o Dios. Nos ta pidi bo, Señor, kubri nos. Pasobra bo a bisa e malesa aki no ta pa morto, pero, Señor, pa halsa bo nòmber santu, pa gradisí bo, o Señor. Danki, o Dios. Danki pa skucha dos petishonnan aki. Nos ta gradisí bo, Señor, den bo presioso nòmber. Di bo úniko Yu ku no a faya bo, ku ta Kristu Hesus. Amen. Amen.